Joto no lamchak so aini YouTube channel dei khe ye. Tei nang buskang wo khupo kta tuibimo khe aini Rajaha Khupo channel dei khe ye. Kma mi hing khe tini yo chung nuhmo, chung snungmo mma ni kau no chung houhsing ni achai ye baihkhouh khe chung kau snung ou. Abo kau snungmo no mma ni kau. Abo mma ni kau no ong ha Kaubru. Abo Kaubru no chung sa ye tong ou, pao ye mai ya. Tini yo abo ni baoh panda wo Kaubru Language Seminar hingmo dei khe ye Kaubru snunglaimo chung khe nai ni baoh panda wo. Tini yo boro Toima region Birchandra Monu ni BSCO rao bai khe tuithe yag ye, boro wo chung Kaubru snunglaimo khe nai ni panda wo, boro wo saltheh bai zaga thai khe, Hojagri English Medium Academy, boro wo snungnai ni baoh panda wo thai ri yagmo khe. Are bo ye tini yo bo joto suh nai ye tongnai rao, haini video nai ye tongnai rao no ang sansumo le Mizoram, Assam, Bangladesh, Manipur, Assam, boro tongnai rao no, nang no kchaihphi ou, nang subscribe khe nai ni baoh panda wo. Akhe bo program khe salchuh ni hing khe, nougkha salchi jora wo khe nai ni baoh panda wo bo program khe. Nougkha salchi jora snunglai naima, akhe saltheh khe, August nougkha salchi tham ching yo sal kholphehbroi souhri ye snungmo tongnai boro wo. Are bo ye chung mma ni kau nang ou, mma ni kau se chung sa ye tong ou. Houhsing ni baihkhouh khe chung tor ye, lau ye, bura kha ye, chung mma ni kau ye sa ye tong ou. Mma ni kau nang ye tongmo ni kau. Are bo ye tini yo, boro joto suh bo channel dei khe ye nai ye khna ye tongnai rao, je phaingchunai bai le nang phaimai ou. Akhe boro wo zaga thai rao kma rao joto ang sapai ye khnari ha. Are bo ye chini kau no chung snunglai thing rao wo, je maising chung phainai, chini Bru snungnai mthoh rao joto suh snung ye tongnai rao, akhe abo mang pho thaoh ya, chini YBA rao pho no tongpai ou, akhe tre bangma mthoh, tre tre mthoh pho no tongpai ou. Are bo ye boro wo je sinchu ye, aro wo ksoing soing phaimai nai ni baoh panda wo joto no, siri phimsai video dei khe, nang raisa ching ti paithe ha jora wo no nai di, subscribe khe di, like khe di. Joto no maising phehnai ni baoh panda wo ang kabo wo kchaih ou. Bo program rao wo maising ye mma ni kau no chung snunglai nai ni baoh panda wo, joto snung tongnai, akhe snung ya tongnai, Kaubru no chung mma ni kau sa ye tongmo no tahsa chung snung ye taha de haba kamai no hing ye, Isor bai snammo khe chung pho keha jati ongmo ni baoh ye, chini Kaubru no chung nangmo ni baoh panda wo, akhe chung sisa ye tongnai ni baoh panda wo, ma mi hing khe Isor bai se keha saikhouh ye keha jati hing ye ri yagmo kauthai ri tongmo ni baoh panda wo chung pho no chini kauthai no snungmo ni khe mai nai. Akhe tre bo video nai tongnai rao no ang sanchuphi ou, Assam, Mizoram, Tripura wo tongnai rao, Bangladesh wo tongnai rao no, bodei khe ye tre tre zaga rao, akhe tre mthoh rao bai khe ye, bodei khe snunglaimo khe mai nai ni baoh panda wo, boro nching yo chung snungkhouh la ye, chung snung nai, tomari baihse nai, akol baihse nai ni baoh panda wo bodei khe chung snunglaimai khe ham nai. Bodei khe zaga boi boi nching yo, moyol boi boi nching yo khe theka theka khe chung raisa ye krunglaimai khe ham nai hing ye kabo wo joto no khakchang ha.